This episode is supported by HireReady, a simple tool that helps job seekers polish resumes, cover letters, LinkedIn bios, and professional emails. Tikupaseni moni Amalawi konse kumene muli, kutawuni ndi kumuzi, kunyanja ndi kumapiri. Amalawi nonse amene muli maiko akunja kumeneko, mulandire moni. Ine ndi Mr Bula, awa ndi ma fact, no reverse. Lero ndikufuna ndilankhule ndi mtundu wa Chiyawo. Mtundu wa Chiyawo, lero ndikufuna ndilankhule nanu. Kotero nonse Ayawo kumene muli muziko lino, komanso nonse amene muli maiko akunja, as long as ndiwe Muyawo, ndikufuna ndilankhule nanu lero pano. Koma choyamba, ndisanalankhule ndinu Ayawo, ndikufuna ndipereke uthenga komanso ndiakumbuse Achisale, anduna azachitetezo. Takuvani Achisale, inuyo muli anduna azachitetezo, mukuliuza ziko kunena kuti taona, tikuziwa komanso taoneratu kuti zipani zosusa, ma former president alibe zitetezo zokwanira, zitetezo zawo ndi panja. Inuyo kulankhula Achisale, poti muli ndi matama, mukamalankhula ku mtundu wa Malawi muli ndi matama. Umbuli wa matama uli mwa inu Achisale. Mukamalankhula kwa Malawi mmaona ngati basi dziko lonse lili kumapazi kwanu, osaziwa kuti mukupusa. Zimene mukulankhula mukupusa inuyo. Ife Amalawi chimene timaziwa, chitetezo chili m'manja mwa boma. Ngakhale atsogoleri opuma, Abakili Muluzi, Amayi Joyce Banda komanso Achakwera, chitetezo chawo chili m'manja mwa boma. Ndiye lero inuyo mutakhalanso nduna ya zachitetezo, mukuwauza Amalawi kuti takuonani inu Achakwera, tikanafuna kukuphani tikanakuphani, tangokumverani chisoni. Inu nonse atsogoleri opuma mdziko lino, chitetezo chanu ndi panja, takuonani. Kumenekoko ndikulankhula mwa mtuzu, kumenekoko ndikulankhula kuti munthu mwina ngati ukuchokera ku toilet ukubwera kuzalankhula ku mtundu wa Malawi. Achisale, pena umbuli unakuzazani. Ziko sungamalankhule zinthu zambwerera ngati zimene zija. Muziko lino Amalawi akuziwa kuti mwalowa anthu aku Israeli amene agwidwa zana okwana 5, aku Israeli atatu, aku America awiri. Analowa muziko lino kale kale, anali kunjewu kwanu nkumakumba golide konkuja, kubwera ndi ma drone, kulowa pa boda, nkulowa muziko la Malawi, nkumbakumba golide, nkumalemba anthu antchito, nkukhala ndi machini okumbira golide, nkukhala ndi drone kumazungulira zungulira konse kumuzi wa kwanu. Achisale, ka drone kanyamata amene waku China, aku America, kamazungulira zungulira kumuzi kwanu konse kuja kunchewu. Anyamata amenewa akhala kukumba golide nkumatumiza kunja kuchokera kunchewu. Agwidwa zanazanali. Nthawi yonseyi akhala akukumba, nthawi yonseyi chitetezo chanu chinali kuti? Boma la Malawi lilibe chitetezo. Akwanisa achinyamata aku Israeli, no, aku Russia atatu, awiri aku America, akhala kukumba golide kunjewu kwanu kwa inu anduna azachitetezo. Kulephera kukhazikitsa chitetezo kwanu, kulephera kukhazikitsa chitetezo mziko. Achakwera chitetezo angachitenge kuti? Nanga atsogoleri opuma, Bakili Muluzi, ngati boma silikwapasa chitetezo, pawokha chitetezo akachitenga kuti? Apa ndi pamene taziwira kuti Achisale mmutu zelu mulibe. Boma silingatukuke ndi mbuzi za anthu ngati Achisale. Ukakwera pachulu usamati kunja kulibe mame. Nthawi nkachisiru. Azanu ena anali pamenepo amatumbwa, lero lino ali pasi. Nanunso simudzakhala pamenepo kwamuyaya, olo mungapange mapulani a mtundu wanji kuti 2030 mulamulirenso. Ziwani kuti plan ya munthu si plan ya Mulungu. Mulungu ali ndi plan yake 2030. Samalani ndi pakamwa panu, chifukwa pamawa ziko lizakuwukirani. Awa ndi malangizo wanga komanso kukumbusana achisale. Munali mu unyolo, munkamangidwa mpaka na kukupitisani ku chipatala cha anthu amisala. Munadwalapo misala achisale, kukamwa kumangotuluka thovu, mabhaibulo m'manja. Asatana ngati inu munkayenda ndi bhaibulo m'manja paliponse kuti boma likukhululukireni, kuti a MCP akukhululukireni. Kumafika kusakasaka mapemphero, kumayenda ndi bhaibulo. Satana, munthu wa satanic ngati inu, koma mmayenda ndi bhaibulo. Lero lino mukunyoza chitetezo cha atsogoleri opuma, pomwe owateteza atsogoleri opuma ndinu aboma. Ndiye muzikumbukira kuti nthawi nkachisiru. Komanso ngati inuyo munadwalapo matenda a mu ubongo, mukufunika mpite ku chipatala cha mental, mpite ku mental kuzomba, chifukwa misalayo sinathe. Panopa ndikufuna ndilankhule ndinu Ayawo. Ayawo ndi mtundu waukulu mdziko lino. Ayawo ndi oziwika bwino fuko lawo komanso mafumu. Mwaona nokha kuti ufumu, mafumu achiyawo ayamba kuonesedwa mbwanza mdziko lino ndi DPP. Ndiye ndikufuna ndilankhule ndinu achinyamata achiyawo komanso azibambo achiyawo, inu mafumu achiyawo, azimayi achiyawo. DPP ikafuna kulanga munthu imayamba kudula mutu. DPP ikafuna kulanga mtundu imayamba kuzula mutu. Musazione zophweka mafumu akamathesedwa maufumu lero lino achiyawo. Maufumu amene akukuchosani, akukulandani inu achiyawo, akupereka kwa anthu achilomwe. Samalani pamenepo. Mukumbukire kuti anthu a DPP nthawi zonse chiyambireni amakhala maso kwambiri ndi mtundu wachiyawo, kuthana ndi mtundu wachiyawo. Mu pulogalamu ya Tizigulire Malo anayiyambisa Bingu wa Mutharika, anatenga anthu kukaunjika ku Machinga, anatenga anthu kukaunjika ku Mangochi, anatenga anthu kukaunjika ku Zomba, kumadera kukhakokhako kumene kuli Ayawo. Anthu aja anayamba kumadya makoswe kumene kuja, anayamba kukwatirani kumene kuja, anayamba kuchulukana. Pano anthu aja anakulandani malo. Pano anthu aja madera akwanu kumene kulino Ayawo, ma MP ambiri ndi achilomwe. Zimenezi muzifufuze, muziyang'ane, chifukwa choti inu Ayawo munangochenjera pakamwa, mmazitcha ngati madolo koma ndinu makape. Lero lino a DPP abwera ndi style ina yoyamba kukulandani maufumu, kufuna kuthana nanu komaliza. Ndiye nthawi sinathe, inu achiyawo mumvere izi. Ndinu anthu ambiri amene muli maiko akunja, pangani support anthu akumuzi, limbani ndi mafumu akumuzi amene muli maiko akunja komanso amene muli mdziko lino. Musagone, musaphethire. DPP kwake ndikupha ndi kuba. Mafumu amene akuchosedwawo akukuchoserani mphamvu, akukutheserani mtundu wachiyawo. Ndi chifukwa chake pulogalamu ya Tizigulire Malo inayamba, kuti mtundu umenewu uchepe mphamvu kusogoloko. Akamazathana nawo uzakhale kuti kumalo kuja Ayawo aja achepa, azimayambira akwatiwa ndi Ayawo, abereka ana, ana aja asanduka Alomwe. Lero ana amene abereka kumangochi, kumachinga, kuzomba amadya ndi amphaka omwe. Ambiri anthu amenewa amadya makoswe, Alomwe amene, pomwe inuyo muli ndi zikhalidwe zanu zimene mmasunga, muli ndi zinthu zimene mmadya, zimene simmadya, koma anthu amenewa anakulowererani. Pano akufuna kukumalizani. Mafumu amene akuchosedwa ku Blantyre, musazitenge zophweka kuti iyayi, poti ndi afumu aku Blantyre. Izi zisikunena zoti inuyo poti mmasapota chipani chanji cha DPP. Ngati inuyo anyamata achiyawo mukusapota DPP, muziwe kuti muzafera kumozi chitsamba ndi kalulu, chifukwa DPP pofuna kuwononga Mtundu samasamala. Lero lino ngati Ayawo mukulandidwa maufumu, zindikirani kuti a DPP ndi plani yawo kuti athane nanu, mapeto ake mtundu umene wazauthesa. Musalole kuti maufumu azingolandidwa. Ufumu si chinthu chimene amangosankha kuti iwe khala yapa. Umakhala wakumtundu. Ufumu umakhala wakumtundu, siwongosankhana kuti iwe khala yapa uzilamulira kadera yaka, iyayi, kumakhala mtundu. Nde ino anyamata achiyawo, musamangoti, "Iyayi, ndine wachiyawo wangalusa," pomwe malo mukulandidwa. Anthu akukudyerani makoswe mnyumba, akumasasula denga lomwe, kusasula denga nkudya makoswe onse. Mvula ikabwera nkunyowaso ndi mvula. Akudya agalu, alomwe amadya agalu, mphaka kusasula, kugwira mphaka kudya. Ayawo, zonse zikuchitika inu mukuona. Lero lino chifukwa kuti mwagona kwambiri, mwaphatikira ku DPP, ndi pamene mukuona kuti ayamba kuchosa maufumu achiyawo. Ineyo ndiyamike kwa mafumu nonse amene mwakhala pasi kukumana kuti mutani pa vuto limeneli. Musafowoke, musagonje. Memani achinyamata achiyawo alimbe, akhale pasogolo kuteteza mtundu wachiyawo. Masiku ano nkhondo umazimenyera wekha. Ngakhale ku dziko la ku South Africa timabva, kuli mitundu ilinso ndi madera awo. Kuli Andewere, mmatha kuziwa kuti ndikapita kwakuti kwakuti ndikapeza mtundu uwu. Kuli Mazulu, umaziwa ndikapita ku Durban ndikapeza Mazulu. Koma dziko lonse la South Africa Mazulu aja aliko, koma ali ndi kwawo, ali ndi mafumu awo okhazikika. Kuli Angoni amene kuja amatchedwa Makhoza. Kuli mitundu yambiri ili ndi mafumu awo. Ndiye kuno ku Malawiso tili ndi Achewa, ali ndi mafumu awo, ndipo mafumu achiyawo akupezeka ngakhale ku Nkhata Bay aliko. Kumzimba mafumu achiyawo aliko, mulilongwe alimo. Koma lero lino akuchosa mafumu amenewo achilomwe, achiyawo ku Blantyre. Musazitenge zophweka. A DPP, alomwe akufuna kuthana ndi mtundu wachiyawo. Musayiwale kuti a DPP maso awo onse ali pamaso pa mapulani othana ndi mitundu iwiri. Pali mtundu wa Chichewa, sagona nawo tulo. Ndi chifukwa chake a Bingu wa Mutharika anagula malo ku Lilongwe, anagula malo ku Lilongwe ku Mitundu. Abingu ndikugula famu uji, ndikutenga mtundu wawo kuwika konkuja, kuwika konkuja ku Mitundu. Anthu aja amasiya dala zikwatira mitundu ya konkuja ku Lilongwe kuti mtundu wawo wachibwibwi uwu, wachilomwe uwu, ufalikire kumene kuja. Ndi chifukwa chake pano mmaona kuti ku Lilongwe kuliso anthu okula mtima, chifukwa mbiri ndi alomwe. Pang'ono ndi pang'ono tizayambanso kumva ku Lilongwe kujako zamba kuchitika kumene kuja, chifukwa akuziwa kuti ayawo athana nanu kalewo. Ndi ayawo, ndizomvetsa chisoni kuti mukuluza ziko, mukuluza ufumu, mukuluza dera chifukwa choti achinyamata achiyawo mmangoti, "Ndine wachiyawo wangalusa," koma kuteteza mtundu, kuteteza mafumu, kuteteza ufumu, kuteteza unzika zikukulepherani. Ngakhale muli maiko akunja, limbani nawo mafumu kuti ufumu usamalandidwe. Ndiye ndikufuna ndikulangizeni kumapeto kwanga kwa nkhani yanga. Pa zonsezi musadandaule. Ngakhale a DPP akulempha agwiritse ntchito mfuti lero, 2030 a DPP akuchoka ndipo ufumu wanu uzabwezeresedwa mosavuta. Ngakhale akulandeni, 2030 ufumu wanu umene akukulandani uzabwerera kwa inu amene mwatenga maufumu inuyo kuchokera kwa anthu achiyawo. Mwangogwirizira kufika 2030, pamene DPP ilamulire 5 years iyi, 4 years yasalayi, ufumu ukabwerera kwa eni yake ndiponso uzakwezedwa. Chifukwa choti anthu achiyawo Chifukwa a DPP kwawo ndikupha ndi kuba. Amalawi sazalola kuti ziko lizinyenyeka, lingokhala la mtundu umodzi. Ayawo ndi mtundu wokhazikika mdziko lino. Lero ndi izi, mukamaona kuti kuwakawaka anthu akugumulidwa, muziziwa kuti ndi zolembalemba zochokera papepala, ndi mapulani a DPP kuti azilowa konkuja. Akulowa konkuja, akulowa Wakawaka, akuilowa imeneyo Lilongwe, akuilowa. Abingu wa Mutharika ndaja anagula malo ku mitundu, anamanga mafama kumene kuja, anamanga manyumba kumene kuja, anayikako anthu wawo, mtundu wawo. Sumasowa mtundu wa Chilomwe kuti uyu ndi Mulomwe uwu, umangoziwira kusasamba kuti uyu ndi Mulomwe uwu. Chibwibwi, umangoziwira chibwibwi, kusaziwa kulankhula, kuti uyu ndi Mulomwe uwu. Kudya makoswe, umangoziwira kudya mphaka. Chilichonse chimene chadusa pakamwa aphwanya, kungosala mwala basi, amasala mwala anthuwa. Ndiye achiyawo, tikukulilirani, ife tili pano kuima nanu. Ndinayambapo pulogalamu imene anabweresa Abingu wa Mutharika yati zigulire malo. Achinyamata achiyawo, zukani! Pulogalamu imene ija inakuphani, inakulandani malo, anakubwereserani mtundu umene ineyo unabwera kudzakuwonongani. Koma ine yake kuli zii, ziko lino umazimenyera ufulu wekha. Musalole zimenezi. Mapeto ake ndi chifweke. Apita wa Mutharika anakagula malo ku Mangochi, lero akupanganso chipongwe anthu aku Mangochi. Mafumu muli ndi mphamvu chifukwa ndinu okhazikika. Boma timachita kusankha mtsogoleri zaka 5, pomwe mafumu munalipo, mulipo, muzakhalapo, muzingosinthana. Amene wabwera kudzasokoneza ufumu, iyeyo ndi amene azilephera. Konzekerani nkhondo iyo yolimbana ndi DPP, ndi nkhondo yayikulu. Awa ndi ma fact, no reverse.